Karbi Youth Development Organization atum pen Selavor Langteng ahithi along rat aphan akejoi pen se kelang pon. Pherangke atum pen Best National Film Award mate Best Child Artist kelongdun ahem kahumri dam. EM Rina Terangpi aphan Jirikindeng arat atum karcho pon. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non birta angton pen arju pon-ik sinang. Karbi Youth Development Organization atum pen patirpi ponsi, Jakhong niphai 29 arni Phuloni MAC constituency kaparlo, irui pen iphong kecho Selavor Langteng ahithi along rat atum aphan arnisi medical camp bi ponsi akejoi pen se lang pon. Lapen ke se kachelangdun atum aphan dawai sitame akejoi pen pajir pon. Selavor Langteng ahithi along isi kethirthip se kachelang ahem mate medical sap bi pon vek nangji pusi Karbi Youth Development Organization Central Committee maiphu Rangsina Rongpi pen KAAC Council kachari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Lapen Selavor Langteng ahithi pen chenglok rong arlo along tovar me lang sitame nangpi pon vek nangji puta choningri ponthu. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Committee ahin pen dak akejoi pen se kelang program paman ponlo. Athe non apor lake barla apor monit atum nang an keso, pini kesung apor chitlo, lasi laso matha ponsi nelitum dak pini kevaido ahin pen dak akejoi pen se kelang program mate free medical camp paman pon-iklo nelitum Central Committee ahin pen. Lasi dak penang an atum si chelang pon longlo, lapen dawai tame akejoi pi pon bomlo. Akero pilo la Joint Director atum aphan, alanglitum itum kachiningri ateng pen pini laso program along permission nangpi pon apot sitame. Lasi ladak theklonglo nelitum Diphu pen vangsi tovar kehingno pen danglok ason ason kave dak do laso arong. Lasi prapjin pen council keja atum aphan CEM kehai atum aphan choningri ponlo, tovar ta avepin, si prapjin pen tovar tame kaselam ponji aphan lapen dak non dobom adim Selavor Langteng adim along ke sub center sitame avelang, ini ke longle allotment dolo pusi dak rong asor atum nangthandun, tame pini arni ta dak sub center avelang, lasi prapjin pen sub center sitame kipi serak pen la rong aso atum aphan joike pensi chelang longji aphan avarsai pi ponpo pusi KYDO ahin pen KAAC keja atum aphan ningthip ponlo lapen choningri ponlo. Te pini labangso nangtum labangso sai kedeng pon ke pini sorkar pen nangtum aphan nangcherapdun ma mate nangtum asong pen det nangtum chepempu ponlo? Sorkar pen akerap ke ave puta pune, la dawai pini pina ke sorkar pensi nang akerap nangpinlo, lapen methang akhi pen kaisi hini nelitum la group hian chirungsi kedam kevang jangthu kachethai pen danglok kecho kejun lapen la doctor along hang pacho pajun ke nelitum a-pocket pensi mane nelitum akhi pensi chepakon ponlo. Kedamtang 2019 aningkan ka-release pon Kachechinithu pu alamarjan National along Best Film Award kachepalongdun labangso Kachechinithu pu alamarjan along Clarkson Senarsi Best Child Actor chepalongdunlo. Alangli hem lake West Karbi Anglong Amtereng. Alangli bihek ako bang ahem kedodun pensi labangso lamarjan cheparjandun puta pherangke athengno nangchethandun. Clarkson Senar api apo pen pherangke athengno nangchethandun ateng ke labangso film along Clarkson Senar abang akur chokchedetsi certificate lapen ke banner mate tar pangthek along ke Ingti pusi tokrong. Bonta Clarkson akur binong ke Senar pusi Clarkson api apo atum pen pherangke athengno nangchethandun. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Jong labangso along la, ipon labangso nangsopo si dak best artist actor longlo, labangso along amen chokchedet mate akur chokchedet pu. Amen choklo sitame akur chokchedet pu labangso aphuthak nangli kopisi pi? Neli kepuji ke lasonlo, la Karbi Anglong along akethe akeding thekmuchot rimuchot atum aphan Si choningri-iklo, lasi akur abang chok-ik-edet apot un-an pen sita la akur abang nangpachokpi-ik tha. Ule he neli ahin pen nangkachoningri abang ke. Neli methang amare thekthedetlo, lasi Chinthong along ta Abhijit Kro heihai ta methang amonit si akethelo apot. Aro Abhijit detdetlo, Karbi Anglong akethe atum anta itum Karbi hijan kachepangtang ma kachepathe pu asonlo, lasi nangcherap-ik thekji ma pusi neli ahin pen ke nangchoningri thek-ik. Neli abang ke lason-iklo, a-oso jongsi, a-oso aphan jongsi akur heihai ta nangpachokpi ajat pulote padun ta, la pacharli ta pacharlidun nang lapen pacharli pusita nelitum aphan nanghumri ponpi nang pu ajatlo nelitum kamatha abang ke. Api apo ta najat le klemdun pusita nelitum ta chinidunvek nang pulo. Aphrang ka-shooting dun abang ke nelitum ta chinidunde, hadak kedo ahem pen amatsi nep ponche. Anke a-oso ta bi-ik-o lang, neli hem pen ta ha film jutpo dokdok si nelitum ke kacharjulong. Lata nelitum ke kamatha thuso ta kalilo. A-oso abang majok ta hadak abang aporial ave-ikdetlo. Laso oso aphan ne poncheklo, neli ke bi-o lang amat matha nek matha nok le ha laso ahut abang ta. Anke aphi a-oso abang nangchethan thulo. Nikur abang chokchedet pen ingti si tok pondet pulo. Anke hala, la kedo ahem, oso, laso kedo ahem aparok asopo aphan ta chethanlo pu. Anke halaso amonit abang ta la kedo ahem aparok ta Guwahati si keklem, un-an pen nangbor-ipipo pu ta hong kipu. Ingti apot senar bonai nang pusita non anta nangbonaipi-edetlo he. Non ta ingti si klang-ikroklo mati. Lasi senar vek apot. Ingti ta hong pulote ingti pu kechok-iklo pulo neli ahin abang ke. Pacharlidun nang sita nelitum anta chethekdun long nang. Lapen non ta award kelong ta la heihai ta ha 19 apot-iklo he ho. Sita non ta nangle-iklo pu. Sita halahai abang ke nelitum api apo ajat ta nelitum ta thekdun-iklo. Lasi haladak kelong ko-an lo ne, kelongle ko-an ne, ma tangka ta longne langle ne lahai ta nelitum chinilo, chini-undelo, sita tangka poisa pu alam ke nelitum nangne. Sitame lahai award abostu ke a-oso klem unvek apot nelitum api angpo angno ba a-oso angno nangle asonte pu nelitum. Ot uni bang news lapen ke Karbi Longri Abirta kelang arat aphan kardom pajirlo. Ahoklo, kedamtang arnisi hini aphrang isi dak child artist, best actor dak India detpi along chepalongdunlo, labang ke dak nelitum arong amatlo, Rongchonang Senar arong lapen ke a-oso amen ke Clarkson Senar, lahelo a-oso ta, halabangso prai ningkan 10 susechot lapuson si dolang arta, lasi klemdunlo, alanglitum api apo atum sitame chinidundedet, tang amatsi akur abang ke asap chokchedetlo hala, certificate along sitame do, certificate abang ta non hadak kedo ahem si do pusi pulo, amatsi hala kapapechokji aphan ke ladak ilitum Chinthong local MAC akehai Abhijit Kro pen danglo, lapen Karbi Anglong kethe keding lapen hamphang asong do-an sitame neli ahin pen sitame choningrilo, je labangso oso abang ke Clarkson Ingti kali, lake Clarkson Senar veklo. Lasi hala a-director atum sitame api apo aphan humri lapen arta lapen address pati angton choklim si isi film keselam abang ke halatum ta pon nangji apotlo, hala alanglitum aphan abang neli asap ning kethi kue kali tema setame son monon phi seta anuttin a-osomar aphan seta aning kerung pon kapeklem pon abang ke mesenlo, chorolo alanglitum aphan setame ahokpet athikona mate address abang ke alanglitum humripo pusi neli alanglitum aphan setame choningridun lapen pachinidun. Athe isi akam klemlo pulote address lapen amonit arta jotmo tarik lapen api apo abang ke akenangsot. Lasi mesenlo alanglitum keklem pon abang ke seta lahai si non aphrang klem ponpo pusi choningrilo. Jakhong niphai 29 arni Jirikindeng Hemphu Mukrang Auditorium Hall along Amreng Mondol Committee atum pen patirpi ponsi EM Rina Terangpi aphan EM arpu kachepalongdun thek apot karcho pon. Labangso amei along EM Rina Terangpi penta Jirikindeng arat aphan choro pajir ponthu. Kedamtang ningkan pho abangke EM arpu kelongdundedet ajok penang an asai keklem nangji anta klem pon longledetlo. Lapen ke non kevangjilang arni anke kedamtang ningkan pho keklem nangji asai anta klempon thupo pusi EM Rina Terangpi pen ningjepon. Neli chamber along, hala neli official, hala along abangke ilitum Amreng homosti ma Amreng homosti abangke ilitum homosti akesung alam ke ilitum hadak chethan nangji. Ilitum a-quarter do Diphu pangoi lapen kopima kesung asame neli quarter. Ye pita melo mana chuni nangtu. Pini dak labangso a program, kangthum karni amei aphuthak pini. Kechengsi nanglitum aphan kardom pajirlo. Pini kangthum karni amei ladak part of Jirikinding. Ladak ningkan kangthum karni. Ladak acheng amuri pen kangthum thek apot neli ladak BJP keklem bangphi bangphu pen chenglo, BJP kekroi abangphi bangphu lapen ladak pini penang an a-department along sitame neliphan kangthum karni nangchiplang nangli apot alanglitum aphan neli suri suri akardom pajirlo lapen pini neli ning arongpik, neli athe neli ning karong abang lo je, neli ladaksi neli mehang thekvek lapen neli dak keding pen, laso arong pensi neli manpeng kelong pidun pen ajok pini Amreng homosti longle pharthom angbong pen ladak neliphan kangthum karni abang ladak abang penang an alon chipipon, lasi alanglitum aphan neli ko-an ako kachoro pimas ta kero pipon activist neli ladak neli ning arongpik lo lapen neli sama. Jirikinding Town Committee Chairman Sing Terang penta pherangke athengno along Rina Terangpi aphan EM anghoi kipipon apot Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen ke CEM Dr. Tuliram Ronghang atum aphan kachoro pajirponthu. Jirikinding pen Rensing Teron, Karbi Longri Abirta. EM kelongdun karcho arni lo, lasi laso karcho along pini aphrangsi Karbi Anglong a-CEM Sir Dr. Tuliram Ronghang aphansi alanglitum choro patbiklo. Athe nelitum 9 Amreng constituency along papi ahut laso chokidamtang sitame MAC nang laso non ingkoi abangke tang pachingthurpon-i pu aphan alangli ahin pen kamatha keme ajok EM arpu pipon-iklo, lapen laso EM arpu pipi along pen neli puthot choro ponlang MP Sir Horen Sing Bey aphan ta, lapen dak Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphan ta choro ponlo, lapen dak nelitum laso karcho amei along BJP klemrappet lapen booth committee tin a-president secretary aphan tame neli choro ponlo je laso amei along alir acham nangpidun thek apot, lapen nelitum pini laso amei along bang 1500 bak do kachetong do, lapen department atum ta SDS department abang chetong do, lapen dak Jirikinding Socheng block a-department chetong do, lapen dak Chonthot si PHC a-department chetong do, lasi laso amei kachoro pon abangke neli han. Pini abirta ke pu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.